الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема ккола кӀиабилеб часть абизе бейила гьелда, жакъасеб къуялъ нилъее киназего къварагӀараб, киназго жиндеги ахӀулеб, амма ахӀун жибги лъугьулеб гьечӀеб, гьеб ккола цолъиги ва гьединанго вацлъиги. Гъоркьараб дарс гьеб интернеталда жаниб къварагӀарав чи балагьизе. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицун аралдасан ккола цоги бакӀалда жиб кьураб, хӀакъикъаталда цолъизе кканани гъаят, цель цо букӀине кколеблъи кинавниги чиясул черхалъул рахъалъги рухӀалъул рахъалъги. Амма рухӀалъул рахъ гьечӀунани черхалъул рахъалъги гӀей гьабунгутӀи. Велъие мисал, хӀежалъул мисал, КагӀбаялда сверухъ киналго тӀаваф гьабулел рукӀула, амма гьабарахъалда суниял абун, добарахъалда шигӀитал абун, шигӀитазулги чанго рикьи, суниязулги чанго рикьи, суфиял, салафиял абун ва жал-жалаздаги жаниб чанго рикьаби. Черхалъул рахъалъ цолъулевлъи, амма рухӀалъул рахъалъ жал цолъуларевлъи. Гьелъ тӀоцебесеб эргаялда гъаят, цель цо букӀине кколевлъи киназулго душевной, рухӀияб рахъалъ цолъизе кканани. Гьеб целалда аби, загьиралда КагӀба бугониги, батӀиналда «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абун. Загьирияб кӀалалъ абунги гьелъ гӀей гьабуларевлъи ва гьеб букӀине кке рекӀелъан чиясул бахъулевлъун хӀакъикъатгун цадахъ. ХӀакъикъаталде щвеялъул къадаралъ цолъиги букӀулевлъи, щунгутӀиялъул къадаралъ цолъиги букӀуларевлъи. Ва гьеб букӀи инсанасул ният бацӀцӀалъи халабунги. ХӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бугеб киниги, СахӀихӀу Бухариялъул авалалда жинца рехсулеб бугеб кӀвар бугеб букӀиналъ, «Иннамал аъмалу бинният», инсанас гьарулел гӀамалал ниятал халабун ругила, гъаят, цель халабун, цинги щив чи вугониги жинца гьижра Аллагьасе гӀологи, Аллагьасул Расуласе гӀологи абун, цинги гьев вугила жинца Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги гӀоло гьижра гьабурав чи. Амма щив чи вугониги жиндие йокьулей гӀадамалъе гӀоло гьей гьижра гьабун, ара йикӀиналъ гьижра гьабун, гьев вугила жинца гьелде гьижра гьабурав чийин абун. Гъаят цо букӀине кке, Аллагь разилъи тӀалаб гьаби, черхалъул рахъалъги, рухӀалъул рахъалъги, кӀиабилебги гӀубудият лагълъи, нилъелъ загьирлъи, жив-живасда жив Аллагьасул лагъ вукӀилъай, нилъ цоцазда тӀад чӀухӀдаричӀого рукӀине, гьав хӀаким абун, гьав гӀалим абун, гьав олигарх абун, гьав къуватав абун, гьав загӀипав абун, гьав чӀегӀерав абун, гьав хъахӀав абун, батӀа-батӀиял нилъеда гьоркьор жал загьирлъичӀого рукӀине, нилъелъги къагӀида букӀине, формула: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», Аллагьасда аскӀор бищунго, Аллагьасда аскӀор тӀадегӀанал гьел ругила, Аллагьасдаса жал хӀинкъулел абун, ай жодоца цӀикӀкӀун Аллагьасе гӀубудият, лагълъи бихьизабулел гӀадамал. Ва гьеб гӀубудият лагълъиги, гьединанго гъаятги хвезабулеб жоялдасан, дарсил ахир тун букӀаралдасан ккола гӀемерисеб риясат, бетӀерлъи букьи, цӀар букьи ва дуниял букьи. Велъ дуниял инсанасе букьараб заманаялъ инсан лъугьула дуниялалъ жив букьу-букьухъе хисардизавулев чи киниг. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис ккола, Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб: «Валлагьи, АллагьасхӀаги, мал факъру ахша гӀалайкум, жив нужеда мискинлъиялда хӀинкъуларила». Мискинлъиялда жив хӀинкъуларила, гьелъул магӀна ккола, ай, нуж мискинго ругунани, нужее гьеб мискинлъия зарал базабизе гьечӀо. ГӀаксалда, бечелъиялдасан хӀинкъи букӀи. Валакинни, киниги, ахша гӀалайкум, жив нужеда хӀинкъула, ан тубсатӀа дунья гӀалайкум, нужеда тӀаде дуниял биччаялда. Кама буситӀат гӀала ман кана къаблакум, нужеда церехун ругезе Аллагьас гъоб гӀатӀидго кьураб гӀадин, гьезда тӀаде Аллагьас дуниял биччара гӀадин. Фатунафисугьа, нуеца гьелъулъ къец баялдасан, кама танафасугьа, цинги доз къец бараб киниги цере арал умматаз, ва тугьликакум кама агьлакатгьум, нуж гьеб дуниялалъ гьалаг гьариялда хӀинкъулила дол гьалаг гьарураб киниг. ГьабсагӀат нужер русу буго гӀуду биччараб русу, гурищха? Гьанже нуеца цебе чӀезабе. Гьаб русулъе бачӀине буго общий котёлалде 1,5 миллион. Щибдай букӀина ингурдахъазул? Гьединго кӀикӀуне бачӀине буго гъобха цо 30 миллион, щибдай кӀикӀундерил букӀина? Лъие гъоб кьелеб, лъица гъоб хъатиниб кквелеб, кассир щив телев, гъоб бакӀалдаго букӀине бу уже первоначальный щиб жо, разборкаби. Гьелъ дуниял хӀакъикъаталда гьеб ккола фитна. Фитна буго гьеб инсанас жиб берцинго, гӀакъилго, Аллагьасукьа хӀинкъун, доб бурхьил загьру бахъулев чияс бурхьил загьру бахъулеб киниги мухӀканлъиялда бахъичӀунани, инсанги инсаният хвеялъеги сабаблъун жиб кколеб. Цинги гьеб бакӀалда гьуркьуб рукьи букӀизе рес бугеби? Кидавцин букӀуларо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «Вайлун, жужахӀалъул кӀал бугила, лил уммати, умматалъе, гӀакъилугьа абкаму, гӀакъилчи гьеб умматалъул мацӀ лъаларев вугев». Хъулухъалъги гӀарцуцаги чи гьавула мацӀ лъаларевлъун, бихьуларевлъун. Нижего интерес букӀула, журналистазда цо жо цӀеханани, дол журналистазда доб лъалеб бакъ гӀадинан, лъаниги дол чӀула лъалареблъун, хӀалеллъун, бихьичӀеблъун. Цо чанго нуха СМИялда, интернеталда доздо доб рагӀунги букӀулеб. Цо нижехъа цо вехь вукӀарав вуго Гуржиялъ. Доб заманаялъха, коммунистав заманаялъ, риидалалъ гьубе улев заманаялъ, цо милица вачӀуну асухъе, гьанив цо дата абун гуржияв рагӀулин, бечедав чи, нужеда лъалищин гъовин абун. Азда гъов дата лъалев, хасало гъо мегӀер гъосухъе кьун тулеб, гъос азия цӀанги цогидабги щвезабизе риидала лъалареб ххвелги абун, ас абунила эб ккулеб жуйищин эбин абун. Гурищха? Дов чиясул цӀарха ккулеб жуйищин эбин абун. Гьаб заман буго берда цебе бугеб жуги, чи лъугьула бихьичӀевлъун гьавизе, рагӀичӀевлъун гьавизе, гьеб ккула лъути. Гьел кинавго чи гъодинан сихӀилъун лъутараб махалъ, нуеца халабе, русу бугониги, масжид бугониги, букьараб общественный бакӀ бугониги, цо чуруклъи бугони, гъоб бакӀалда кинавго бихьичӀеб хвел абун улев вугунани, кинавго рагӀичӀеб хвел абун улев вугунани, рес гьечӀо цо къуялъ гьасги хӀетӀе чӀечӀого гъоб чуруклъиялда, гъос чӀечӀунани гъосул васас чӀечӀого, гъосул васас чӀечӀуни васасул васас чӀечӀого, гъоб нилъ ругеб бакӀалда бугеб чуруклъи нилъеде гуруго, дубов мадугьалихъ бугев русулъа чиясде бахизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьелъ гӀакълуялдасан ккола хехго гъоб жо нилъеца тӀасайинаби, гъоб бакӀ бацӀцӀи, нилъ ругеб бакӀ берцингоги букӀине, нилъ ругеб бакӀалда берцинаб махӀги букӀине, нилъ ругеб бакӀалдехун гӀадамазул къасги лъезе. Гьеб гурищ кколеб гӀакълуялъха? Гьеб бу жакъа халкъалда кӀучараб. Гьелъ абулеб бу, умматалъе балагь бугила гӀакъилчи мацӀ лъаларевлъун лъугьарав. Ва къавиюгьа къуватав агӀма, беццав вугев, бихьуларевлъун гьавулев вугев къуватав чи. Ва мухӀталугьа, амма хӀила-макру бугев чи сарсарун балтун вугев. Букьараб русу бусанани, гьадаб русулъ нужее къварагӀани хӀила бугев, макру бугев чи лъазе, дица нужеда гьадинго бицун тулеб бу, КӀикӀуни вукӀизе те гъов, Ингурдахъ вукӀизе те гъов, букьараб русулъ вукӀизе те, нуеца гьагъаб русдал балтун халаве, бичӀчӀулев гури. Гьагъаб русулъ гӀемерги гаргадулев, чӀандаги хъурулев чи, бищунго макру бугевги, бищунго хӀила бугевги ватула. Ватуларуи? Дида нужер лъаларо, гьанже нуеца кьеха нужеего. Дун щвараб бакӀалде гьеб ватула. МахьакӀалги, саяхъги, сихӀирлъиги кинабго жубанги батула. Гьелъ гӀадада тӀухьдузда хъвадуларо мухӀталугьа, ай гьеб къавмалъул хӀила-макруялъул чиги сарсарун балтун жив вугев. Нилъеда лъазе ккола, гьагъадинаб климаталда русу бугониги, район бугониги, букьараб бакӀ бугониги вацлъи букӀизе рес бугеби? Гьуинлъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Цоцадехун гӀаданлъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьел ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалеб рагӀи ккола 100 сонац цебего, жив вугеб заманаялъе сифат гьабун, ва камилу дини къад хӀутӀат камалатугьу, гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман, ай гьесул диналъул къимат гьечӀеб заман, цо авторитеталде гъов чиги вахун, гъосдаса нилъеего цо цӀваби цӀарал щвезегӀан. Цинги, ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабатугьу, гӀелмуялъул бетӀергьанасул ахӀиялъе жавабги гьечӀеб заман бугилеб, вагӀза абулев гъов вукӀулев гӀин базе къасд лъезе халкъалъул къасд гьечӀеб, ва хӀамилул жагьли къад сара сафинатугьу, жагьилчиясул гама битлъулеб заманги бугила гьеб, цебехун абухъе мухӀтал ва сарсар абун, макру-хӀила гьабулев чиги балтун вукӀулев гьеб умматалъул, жагьилчиясул гамаги битлъулев ще, букьа-букьараги бицулеб бугунани, жиб-жиб компаниялде дандеги ккулев вугунани, жиб-жиб компаниялде рекъун макъанги бачизе чанго зурмаги бугунани, гъосул гурони погода лъил рекъелеб, рекъезе рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ мудагьана цо иш буго, мудара цоги иш буго. Мудагьана ккола хӀел-хӀелчилъиги подхалимствоги диналъ какараб, мудара ккола нилъеца гъов чигун хӀале къезабун гъов чи лъикӀаб рахъалде цӀай, шаргӀалъул хӀудудаздасан, гӀурхъалабаздасан нилъго рахъичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀемерисеб диналъул вацлъи хвезабулеб жо ккола дуниял. Гьелъ аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Изгьад фид-дунья», дуца дуниялалъул зугьд гьабейила. Дуниялалъул зугьд ккола, дуниялалдехун ракӀ цӀазе дуца биччагейила. Мун хӀажатав вукӀиялъ дуниял гьаби цо иш буго, дур гъалдехун хъагӀун, хъантӀун аппетит цӀикӀкӀи цоги иш буго. Дуца дуниялалъул зугьд гьабунани, мун Аллагьасе вукӀилила. «Вазгьад фима гӀиндан-нас», гӀадамазул хъатикь бугеб жоялдехунги зугьд гьабе, дур гъалдехун къасд хьулал ккуге, «юхӀиббакан-нас», мун гӀадамазеги вукӀилин абун. Гьелъ дуниял инсанасда гьитӀинго бихьун гурони, Аллагьасда цеве гъов кӀудулъуларо. Гьединанго гӀадамазеги гъов вукьуларо, гӀадамазул хъатикь бугеб жоялде жинца хьулахъиги, хъайги, хъантӀиги тун гуруг. Нилъеда бихьула, нилъер рукъубе дубасан гьанисан кӀанцӀун жиб жубикъизе бачӀулеб кетугицин кин нилъеда рихун букӀулеб, жиги-жуги гӀемер чӀалгӀиялъ цо-цояс гъоб къандалъуда жанибги лъун цугидаб рахъалде рехулеб нух бихьичӀого букӀине. Цо русул цуяв ин вукӀун вуго кетуги къандалъуда жанив лъун, данчӀварас аму кивейинаб гъос аму щвиламас Алла лъалин, амунха, катида лъалин, нахъ буссун бачӀого букӀиз. БичӀчӀулугури, щвиламуго аб катида лъалинха. Цинги улеб бакӀ бицунечӀо гъос. Гьелъ гъодиналго катал гӀадамаздаги рихарал рукӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ХӀежалдаса нахъ вуссулаго, къуддиса сирру СагӀид Афандиясул видео буго. Гъос гъуба абулеб бу, жинда кколаанила диналъул вацлъи бигьаяб жуйин абун. Жаварагасул хӀадис букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀаршалъул рагӀдул кьанкьу чи вукӀулила гьездасан, цуяв ккула кӀиго диналъул вац, Аллагьасул диналда жал данделъарал, Аллагьасул хӀукму-къадар щун гуруго жал цуги жуялъ ратӀаги гьаричӀел. Гьел жинда кколаанила гъоб бигьаяб жуйин абун, жинда гъоб кутакалдасан захӀматаб жо батани бицулев гъос. Мисалалъе вачулев ЧӀикӀа вукӀарав кӀудияв мурид ГӀиса-хӀажийин абун. ГӀиса-хӀажияв кутакаласан лъикӀав диналъул вац вукӀана, нижееги хирияв, нижги хирияв чиги вукӀана. Гъов ГӀиса-хӀажияв цӀаназул вехь вукӀунила, гъосда цере туланила диналъул вацаз цӀани, коммунистазул заман бикъи хъами дагьаб заман. Гьанже гъос гъол дура мархьуда тезеги тун къасе рукъу вачӀулев ГӀиса-хӀажияв. Гьанже хӀукумат хисидал, бикъа-хъами цӀикӀкӀидал, дол цӀани байбихьанила цо-цо тӀагӀизе. Асда цере гъол тарал диналъул вацазулги тӀагӀиларищ гъол цӀани? Хатмуялда цӀарги рехсун абулеб буго гъос, кӀудияв диналъул вац, дов лъугьанила ГӀиса-хӀажиясе рагӀи гаргар гьабизе, дуцайин гъол цӀани жиндир тӀагӀизарунин гьабин добин абун. СагӀид-афандияс абулеб буго, жинцайила ГӀиса-хӀажиясда гӀайиб гьабуларила ще, ГӀиса-хӀажияс гьаричӀила жинда цере гъол цӀани тейин абун. Гьаризеги гьаричӀого, гъосда цере гъол жинцаго цӀаниги тун, гъол цӀани тӀагӀараб махалъ, жиндиргулазул гӀадин гъосулазулги миллатги гьабулеб букӀун бугеб хӀалалъ, ГӀиса-хӀажиясда гӀайиб гьаби щибила вукӀулеб? Хадув гъос абулеб буго, жинца ГӀиса-хӀажиясда цебе доб махалъги цӀани течӀила, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги киназулго, жакъаги течӀила, доб махалъги жив кӀиявго квер гӀадин вукӀанила, жакъаги кӀиявго вацал вугила, цинги цоцадаса ратӀалъуларила. Живго ГӀиса-хӀажияс нижее бицараб ккола хвезегӀан ракӀги бекун. Цинги Хасавюрталда вукӀарав цо кӀудияв муридас тун вукӀула гъосда цере цӀани. КӀудияв муридасха, гьанже гъо цӀани тӀагӀидал, ракӀги бекун дие ГӀиса-хӀажияс бицана, досулгицин жиндехун ракӀ хванин абун. Гьев ккола Алмахъаласа ГӀабдурашидица тун вукӀарал руго, рахӀимагьуллагь, гъосда цере гъо цӀани. Гьелъ нужеца цоцазда цере цӀани туге, яги бачал туге, яги гӀачи туге, хадул гьел бачазги, гӀачиязги, цӀаназги нужер диналъул вацлъи хвезабулеб батанани, бичӀчӀулев гури, диналъул вацлъиги хун, бачазги, гӀачиязги, цӀаназги щиб кьелеб? Баракат цӀакъаб жо букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан. Дуниял гьеб Аллагьас баракалъунани дагьабги гӀулеб жо. Баракат гьечӀунани, кагӀан гӀемераб бугониги дунияла чиясе гӀей гьабуларо. Ва гьаб дуниялги ккола Аллагьас данде билълъинабизе кколеб жо. Данде билълъинабичӀунани цо абхӀубуда речӀчӀун, цо дов чиясул къадалда речӀчӀун, цо гъов чиясул бачида речӀчӀун, инуцияв машинги вачун, кагӀан хирияб гъосул машин букӀанищи бата-батарала тенкулеб бугеб, гьелдасаги берцинго, лъидаго речӀчӀичӀеб, лъидаго тункичӀеб ака машина лъикӀ гурищ, бип-бип абун сигналги гьабун ине вугев гьечӀиле? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Данде билълъинаби букӀине ккола, гьеб данде билълъинаби тавфикъ Аллагьас кьун гурони щулеб жо гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучазе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан. Дуниял буго инсанасе бокьулеб жо. ШайтӀацаги напсалъги бокьизеги гьабулеб жо. Жиб сабаблъун къец базеги тӀамулеб жо. Жиб хъатикь бугев чиясе хӀелизеги тӀамулеб жо. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀаби руго: «رأيت الناس قد مالوا», дида гӀадамал рихьанила жал гьетӀун, «إلى من عنده مال», боцӀи бугев чиясде ахун. «ومن لا عنده مال», гьев чийила жинда аскӀоб боцӀи гьечӀев, «فعنه الناس قد مالوا», гӀадамал гьесдасан гьетӀун вугила. ТӀабигӀат буго, инсанасул гъодинаб Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазуни хутӀизегӀан. Гьелъ Къуръаналда хъвалеб щибилан: «تحبون المال حبا جما», нуж ругила кутакаб куцалъ боцӀи бокьулеллъун. Ва цоги хъвалел руго: «وتؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى», нуж ругила дуниялалъул чӀаголъи тӀаса бищулеллъун, ахираталъул рукъ лъикӀабги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьеб тӀаса бищи бищунгутӀи инсанасда лъала, гурищха, кинаб цебе гьабулеб, кинаб хадуб гьабулеб, инсан Аллагьасукьа хӀинкъиялъул къадаралъги, Аллагьас инсанасе магӀнавияб бихьи лъай кьеялъул къадаралъги. Мисалалъе босани, Салманул Фариси жив вукӀарав вуго Мадаин абулеб ГӀиракъалъул рахъалда вали администраторлъун. Валиясул я резиденция, я рукъ букӀичӀеб масжид гурунани. Цо къуялъ масжидалда цӀа ккедал, жиндирго чухъаги босун кӀанцӀун вачӀанила гъов къватӀиве, Аллагьас къиямасеб къуялъги тӀадагьал чи гьадин хвасар гьарулилан. Гурищха? ТӀадагьал чи. Нуца хал гьабе, хӀежалде улев вуго цояв хъатиниб ккун сумкаги, цояв улев вуго лъабго КамАЗ прицеп бачунги. Кинас хехго таможня бахъулеб? Лъабго КамАЗ цӀан улесищ? Яги цохӀо чумаданги жиндие бищун къварагӀараб жуги босун улесищ? Кинас таможня хехго тулеб? Гьелъ жодода лъаялъ, дуниялги ахиратги гьединаб жо букӀи, жал рукӀана тӀадагьаллъун, хӀажалъулареб жоялде кверал ритӀулареллъун, жал рукӀине жодоца дуниялалдасан ахираталъул рукъ хехгоги бигьагоги бахулеллъун. Гьелъ Абу Гьурайрат радияллагьу гӀангьу гъодинанго жив валилъун тараб заманиялъ бетӀерлъун, цӀулал гьирги босун вачӀуланилаго мугъзада чӀван гъовги вали бетӀерханчи, администратор. Гъос абуланила нужерго валиясе бетӀерасе нух биччайинаб. Гури вугеб, бетӀерасе гьелъ гъов букӀана халкъ жодода чӀухӀи щиб жуйле лъалареб. Жив бетӀерищ вуго, бетӀер гуревищ вуго, щив вуго абун гъозие батӀалъиги букӀичӀо, ще, киве хун вугониги гъосда лъалаан жив Аллагьасул лагълъиялдаса тӀаса уларевлъиги, киве хун вугониги гъосда лъалаан жинда тӀаса ответственность, масъулият Аллагьас бурхуларевлъиги. Нилъер гӀаксалда букӀула, цо чи буцӀцӀурахъалъ тӀадегӀанлъиялде щванани, досда ккола жиндаса таклиф бусарабин абун, хъулухъалъул рахъалъ щванани, досда ккола уже хӀисаб-суал букӀуларебин абун, гӀаксалда инсан жив хӀинкъизе кколеб заманалъ. Диналъул вацлъи щвезе кканани, цоцал адаб-хӀурмат букӀине ккол. Гьадинан цо чи халев вугунани, гурищха? Гьадинан халев вугунани. Нилъеда лъала гьуркьу-гьуркьугӀаги гьадин-гьадин гӀадамаздехунги гьабулеб гьечӀунани, дов чи лъиеха вукьил, вукьизе рес вугевиле? Кидавцин вукьулар. Гьелъие мисал щиб бугеб? Цоцае рукьизе ккани, кӀиябго рахъалъулъ бихьинчилъи букӀине ккола, ружулат къартӀги букӀине ккола. Тарихалъ гьелъие мисалаби ру. Мисал, цо мисал. Ахбердиласул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, имамасул вукӀарав наиб, бищун лъикӀал наибзабасан цуявлъун жив ккулев вукӀарав. Чачаналъ жив тун вукӀула, Чачаналъ ругел наибзабазда тӀад. Цо къуялъ Ахбердиласул МухӀаммайда, рахӀимагьуллагьасда, йихьула цо гӀулухъанияс. Жиндир рекӀее гъой рекъун, жинца чачаназул наиб Батакода абула, фуланай гӀаданила жиндие ячизе бокьун бугила, гъодинан бакка-бахъи абула. Батакоца кинабго рекъезеги гьабун, гъосие магьариги лъун кьула гъой. Гъойги ячун Дагъистаналде вачӀулаго пайтуналда, Дагъистаналъул ракьалде жеги данделъизегӀанго, нухдасан улев чи балагьула гъоб доб пайтуналда жаниги гъолъухъ, ай, хӀакида яхчараб бакӀалда жаниги гъолъухъ. Гъолъул цебе-цебеде бараб паранжа, домахалъ бахӀарай жакъа гӀадин фаталъунги ячӀулароан, цинги батӀа-батӀияб куцалъ яха якун, досинги доб фардавги бурхун балагьидал, цинги гъой гьимула. Гъос цинги килищ ишара гьабула гъолде, жиндирго ракьги тун, цоги ракьалде улаго, цинги гӀудизе кколеб бакӀалда гьимулей йихьуларищинаб къартӀ бихьулари? Гъолъ абула цинги гьимиларищин абула гъолъха, гьитӀинаб къуялдаса нахъе жиндиеха абун йикӀарав дурго гьудуласе абурай гӀаданги ячун улевги махалъин абун. Гъомаха гурони гъосда лъаларо Батакуца жиндие гьабураб жо. Гъос щиб абулеб? Гъос цӀан бахъун ханжарги къутӀун гъоб килищги, чӀартилъги жемун кьула гъолъухъе, килищги бусейила ишара гьабуравха, мунги нахъюссун дуе айин абун. Нуеца халабе, гъо Батако Ахбердиласул МухӀаммади вукьичӀого вукӀинищ? Ахбердиласул МухӀаммад гъосиеги вукьичӀого вукӀинищ Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеял? Гьанже нилъ русеха. Цо дав мискинас абула, цуясул яс вачӀула ав Хучбар, цинги гӀарац бугев дагьа-макъав цо дагьаб крутой жуялдаги рекӀун, хвезабун асул ригьинги ячун дойги ула. Гьасие довищ вукьизе вуго, досие авищ вукьизе вуго, щивари вукьизе вуго. Чан нилъер гьединал ригьнал рукӀуларе нилъеца хвезарул? Ругищха нилъ, нилъер умумузул нухда улеллъун гьечӀеллъидал? ГьечӀеллъидал, чан нилъер гъолда релълъа-релълъарал цуги-цугидал жалги гьечӀел? Гьелъ цинги камилал гӀадамаз назмабазда хъвалеб ккула, диналъул вацлъиги фаналъун индал, хасго рыночный экономика загьирлъун хадуб, СССР биххун хадуб, анищго хутӀичӀо чӀаголъиялда, ихваназул мажлис, диналъул вацазул мажлис бикь-бикьун индал, политикаги гӀемерлъун, партиябиги гӀемерлъун, гъурущги гӀемерлъун, цӀарги гӀемерлъун, рукьиги лъугӀана дуниялалдаса, жакъа къуйдаса къуйде дуниялалъул рукъуб хасго Кавказалда бугеб кризис ккула, вацлъиги гьуинлъиги нилъер тӀагӀулеб букӀи. Бищунго ниж хӀинкъулеб жо букӀана Сириялда ругел заманаялъ, дубаса гӀебеде бугеб тӀабигӀат нилъер гьаниб Дагъистаналда лъугьиналда. Гьеб щибин абунани, гӀидалъул къуялъ ниж ана аслу дагъистанияв цо диналъул вацасухъе дура, дунги дида цадахъ кӀиго, цадахъ цӀалулел Дагъистаналдаса лъималги. МутагӀилзабаз нижеца абуна, нилъер квен кидаго щулин, нилъ рилълъине жакъа гӀарабазул кӀаличчан къо бихьизе. Гурищха? Цо азул щиб квендей букӀулайин абун. Ниж досухъе щведал, дос нижеда абуна, нуж ракъун ругилищин абун. Столалда тӀажу кибха букӀулеб? Гьанже ракъун ругониги нижеца, цинги ракъун вугин досда абичӀо, нижги нечана. Рачула цо адигеясухъ, гьавги Кавказаласа вугилан, кьула къагьваги печенаги. Рачула дов цоясухъ, гьав черкесав вугилан, кьула къагьваги печенаги, кьугӀаб кофеги печенаги, къу гьеб печенаги къагьваги гьекъулаго инеги ун, бакъанида рукъуреги руссун квен гьабуна неца ракъарал чагӀаз. Дун хӀинкъана доб тӀабигӀат Дагъистаналде бачӀизе гурин абун, амма доб Дагъистаналде уже щун буго. Кин щун бугеб? ТӀуцебесеб эргеялда нижее цо диналъул вацас бицулеб буго, гьаб гьубуялъул бетӀергьанас гьанже ханжу буси гӀадамаз тун бугила, гьанжеила гӀадамал кафе-ресторанахъе улел ругила кваназе, рукъур хинкӀал гьарулел, квен гьабулел чи дагьал гурун гьечӀинаб. КӀиабилебги, къасе къад батӀалъи гьечӀого кафе-ресторанахъ городахъ гӀадамал рукӀула кафе бахъ кваналел, рукъуб гъоз квен гьабуларо. Гьанже вачӀарав гьудул вачулев кафеялде, кваназеги гьавун витӀулев, бащдаб сагӀаталъ, 15 минуталъги кӀалъан. Дида гъо гьубул лъала, дир васасда гъо лъаларо гури. Дун хваниги гъо гьубул хваниги гьубуллъи нижеда къукълъун ккана. Амма цеве гъо гьубул нижехъе рукъу вачӀулан. Гъо гьубул вачӀулан хъизангун цадахъ, лъималгун цадахъ. Лъималаздехун лъай-хъвай букӀулан, хъизамаздехун лъай-хъвай букӀулан, связь букӀулан. Гьанже уже дагьдаккун доб тӀагӀун ине хъине буго. Дагьдаккун тӀагӀун ине хъине буго. Гьанже бачӀана такси русабалъ. ИмгӀалас ахӀулев таксист, вачӀулев жиндирго племянник. Канхъа дуе кколев аниса дуве щвезавиялъухъ, дядяйин абулев, духъа бусиларин, бусуларев хвел гьабула, ну дядяца кьураб махалъ бусунгутӀи асулги букӀуларо. Гурищха? Ще асги дойгуяс дов дядяца гӀадинан кафебахъги, ресторанабахъги, кӀуди-кӀудиял залалги ккун русасе кьезе кканани, дов махалъ нилъер улбул гӀадинан бигьаго кьулейги гьечӀунани гъой хатун русасе, чара щиб гъос дядяхъаги, мамахъаги бусичӀого рес бугебиле? Гьеб жоялда абула доб рыночный экономикайин абун, нилъ кквалел ругел ахлакъазул рахъалъ, тӀабигӀатазул рахъалъ. Благонравие абун бицун гӀоларо, гъурущнравие букӀигун цадахъ бичӀчӀулев гури. Гъурущнравиеха. Гъурущнравие букӀигун цадахъ. Доб гъурщица чи хӀакъикъаталда цо хӀалхьиялда тезеги туларо. Церехун рукӀаразул тӀабигӀат. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гьижра гьабун улаго, гъосда цадахъ гьижра гьабун вахъарав гъосул гьалмагъ ГӀайяш бни Аби РабигӀат абун сахӀабияв радияллагьу гӀангьу. Жал щула Мадинаялде. Мадинаялде жал щвараб заманаялъ гъосда хадур рачӀула гъосул эбелалъул кӀиго вац Абу Жагьлги, гьединанго ХӀарисги, кӀиявго вацха. Гъоз абула гъосда: «Дур эбел йигила жинца назру гьабун, бетӀер халарин. Гьединанго дур эбел йигила бакъалда чӀун, мун вихьун гурони нахъе йилълъинарин», – абун. Гъодинал харбалги рицун, ГӀайяш вукӀула гъоз Маккаялде гьесизавулев. Ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги гьижра гьабун вачӀизегӀан заман буго аб. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гъосдехун абула: «Я ГӀайяшила, гьезиейила мун къварагӀун вугила дур диналъул фитнаялде ккезавизе, фахӀзаргьу, мун гьездаса цӀунайин», – аб. Гъос абула: «Кингуйлаха эбелалъул доб гьедиги жинца хвезабилила, бакъалдаса дой нахъе йилълъине, гьединго цуги-цуги долъ цинги тӀаде русарал жал хвезаризе, жиндир Маккаялда буцӀцӀиги бугила, гьеб буцӀцӀиги бусизе жив инин», – абун. ГӀумар асхӀабас гъосдехун абула радияллагьу гӀангьуяс: «Гьей эбелгийила рас хачӀемаха, нацӀ барамаха рес букӀуларила элъе бетӀер хачӀу». Гурищха? Бакъалда чӀарамаха, юхӀарамаха нахъе итлъинчӀоги рес букӀуларила, мун дур диналъул питнаялде ккезавулев вугила унгейилан абула ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гъосда. Мун гӀарцуе гӀоло улев ватани, ГӀайяш, гьеб ккула жакъа нилъе къварагӀараб жо. Дуда лъалила, Маккаялъул агьлуялдаги лъалила кинав бечедав чи жив вугев абун, жинца бащда буцӀцӀи дуе кьелинан. Бащда буцӀцӀиха. Жакъа нуца халабе, ресалда вугев диналъул вац чамавде вуго, диналъул вацасда абулев жинца дуе бащда буцӀцӀи кьелин вугодай. Жакъа нилъ лъин сабаблъунги рагъула, хур сабаблъунги рагъула, буцӀцӀи сабаблъунги рагъула, жиги-жуги аскӀов вугеб кӀиго росу кӀиялго бусурбабиги рукӀула, кидаго хъетӀелелги рукӀула. Аз дол кинут гьарула, доз ал кинут гьарула. Гьанже нуца халабе, гьеб бусурбабазул сипат кколеби? Бусурбабазул тӀабигӀат кколеби? Цинги гьеб бакӀалда гьуркьусан рукьиялъул нилъеца бициялъе гӀоло рукьи хӀасуллъилищ? Единство братствойилан нилъеца абиялъе гӀоло единство хӀасуллъилищ? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Цинги ГӀумар асхӀабас гъосдехун абула радияллагьу гӀанхуяс: «Я ГӀайяшила, гьаб жиндир варани бачейила гьаб бугила бекеризе кутакаб варани, нагагьлъун мун гьез хиянат гьабиялда щаклъанани, гьелги ругелъул тун хехго лъутун Мадинаялде нахъвуссизабун», живго рекӀараб лъикӀаб варани кьула ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс жиндир гьудуласухъ. Гьединав вукӀиз ккула гьудул. БичӀчӀулев гури? Гьесда абула гьудулин абун. Цо жинцаго чанго нуха, чанго суналъ ретӀарал хьитал кьулев гуроха, яги жинцаго лъикӀ ахӀаласан кӀвекӀизе кӀвекӀун дуда бевлищин балайлигам чухъа кьулев гуро. Веце цогидав гуро, диналъул вацлъи буго гьабизе кколев жо, амма жиб бигьаго гьабун жиб лъугьулареб. Яги тӀуртӀурал хьиталги ретӀун диналъул вац вуго, кверги бачун абулеб буго, диналъул вациле дуе къварагӀараб жо бугебищинаб? Гуриха бугеб. Гъос абила, ле, диналъул вацин абила гъосул хӀалияб мацӀалъ, дуда канлъи бугебищинаб? Абиларищха? Гьелъ букьарасда лъала жиндие къварагӀараб жо гъосие къварагӀан бугунан. Абун гурунани жо гьабуларев чияс абунги гъос гъоб гьабуларо. Инсан вукӀизе бевларо, хӀамил мисалалда мал барамаха хӀайванги битлъула. БичӀчӀулев гури, мал бан гурони битлъулареб. Жиндаго бичӀчӀизе ккула чиясда. Гьелъ абула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бусурбанчи бусурбанчиясе цо черхалъул мисалалда вугила. Гьеб черхалъул цо лага унтанани, цогидаб лагаги гъолъ унтизабулеб температура кьун, гӀетӀ базабун, ругищ нилъ гьединан, цоцал чувстваби нилъер цоцадехун улеллъун гьечӀищ? Гурищха? Ругищ яги нилъ гьечӀищ? Ратанани, ратиялъул къадаралъ буго вацлъи, гьечӀунани, гьечӀулъиялъул къадаралъ гьечӀо вацлъи. Амма вацлъи жиб букӀуларо цӀар букьараб бакӀалда. Гъоб ккула гъос вацлъиялъул сураталда жиндиего гьабулеб реклама. Вацлъи букӀине ккула реклама гьечӀого. Цо чияс цоясе хъизанги гьабуна банкетный залалда, 50 журналисталги ахӀана, камераялъги бахъана, гьеце цогидабги гьабуна, битӀараб буго диналъул вацасе кумек буго, амма одновременно дандбитӀун жиндиего щиб бугеб? Я, рекламаги буго. А цере рукӀарас кин абулев вукӀараб? Зайнул ГӀабидин, ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул наслуялъул, Аллагь нилъ гьезул баракаталдаса камун тугеги, жив чӀаго вугеб маха Мадинаялда 40 рукъ букӀанила гъос хьихьулеб, 40-ябго рукъалда лъица жодое нафакъа кьулеб абун лъалароанил. Радалисала гъол рахъизегӀан муцӀикӀалтӀа лъуматуланила гъозие къуялъе къварагӀараб квен къадар. Гурищха? МуцӀикӀалтӀа лъуматуланил. Гьеб буго хӀакъикъаталда Аллагьасе гӀологи бугеб, жиндилъ файдаги бугеб, гъов чиясда квешги бихьулареб, гъов чи хӀакъирги гьавуларев, дов чи киса-кивегоха вихьизеги гьавун, мискинавлъунги, язихъавлъунги, хъаркӀасавлъунги, дов мискинчиясеги доб рекъечӀеб букӀула. БичӀчӀулев гури? Я. Нужер цониги гьесие бокьини, цо мискинчиги вачун, бокьулар. Гьелъ гьабулеб жо, гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца гьабулеб жо, цинги цуяб квералъ, цинги кванаралъ кьулеб квегӀалда лъазе течӀого. Бахчун гьабе, бахчун гьабунагӀан гъоб букӀула, ихлас бугебги, Аллагь цӀикӀкӀун жиб къабул гьабулебги, баракат жинда цӀикӀкӀун лъулебги. Жакъа къуялъги дица цинги чи гьечӀин абуларо, цо-цо жо нижеда рагӀидал ниж кутакаласан руххизеги руххула. Мисалалъе босани, Хасавюрталде рачӀунеб кӀалалда бугеб заправкалда цӀа ккедал, нужеда бицулеб бу, доб заправкаялъул бетӀергьан бачун жиплъги анила доб цӀадул гуруниве жаниве, дова жанив хӀалтӀулев кӀиго хӀалтӀухъанги вачун къватӀивеги вачӀанил. Гьеб жоялъе бихьинчилъи къварагӀула, къварагӀулари? ГьабсагӀатда кьвагьила, кьвагьиларудайин абун бугеб заправкалда жаниве ине кканани, хирияб машинги бачун, гъува жаниса гъов чиги къватӀив вахъизе ккани, кӀиго чи хадув цуяв хунавла, эсулги Аллагьас мунагьал чураги, гьеб жо гьабизе ккани, дагьа-макъа бихьинчилъи къварагӀуларо, хасго рес бугев чи вукӀигун цадахъ. Гурищха, гӀарац кьурал хӀалтӀухъаби рукӀана, дица щиб гьабилебин абун гӀодов чӀун вукӀаран, чӀванищха рехизе вукӀарухъ? Гьеб цо-цо руго, гьелъ гъодинал чагӀаздасан нилъ руххизеги руххула, чӀухӀизеги чӀухӀула, амма нилъер единицаби гуро къварагӀун, нилъер къварагӀун буго, каждый второй нилъер гъодинав вукӀиз. Гьемаха Дагъистаналда мискинчи хутӀулар, гьемаха Дагъистаналда вацлъи щулалъула. Хасго Хасавюрталда совсем батӀаяб погода букӀизе бу. Совсем батӀаяб погода хаше, Аллагьас миллионал кьураб маха нус-нус, кӀинус-нус, лъабнус-нус, Аллагьас абидал жиндир лагъасе цо печенье кьенав мисалха. Гурищ ругел? Закат ккола нусилъа 2,5%, 100 гъурущ дуе кьедал, Аллагьас дуда аби дуца цо 2 гъурущги бащдаб кьенамха. Гьеб 2 гъурущги бащдаб кьулеб бугунани, мисалха, 2,5%, мискинчи хутӀиладе Дагъистаналда. Махачкалалда хутӀиладе мискинчи, кидавцин хутӀулар. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо, нилъеда гьоркьоб магӀнавияб чувстваби рукӀизе, диналъул вацал абун цӀар гьечӀого. Мавлид гьабула, авараг вокьунин, веццунин абун мавлиду бачӀин гьанже. Мискинавги вукӀина ва факъиравги вукӀина, олигархги вукӀина гъува. Гьанже гъов ахӀулес мавлидги ахӀила, Бичасул аварагилаха ниж УхӀудалда рукӀаран, мунгун цадахъ Бадралда рукӀаранилан. УхӀудги жакъа бу къварагӀарав чиясе, Бадруги жакъа бу къварагӀарав чиясе, кидаго буго гъов къварагӀарав чиясе. Гури бугеб? Бищун бокьулеб дуниял кье, Гъазвату Табукалда улаго ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс кьураб киниги, Абу-Бакар асхӀабас кьураб киниги, язихъав мискинасда квер чӀвай, метерсейисала гъов чи кӀудевги гӀараб махалъ, гӀакълу-лъайги щвараб махалъ, чурхуе жанги кьураб махалъ, довле дуе унгого хӀакъикъияв диналъул вац, досда лъала захӀматаб къуя дие ватарав чи гьав вугинав. Щеха нилъер хӀурмат гьабулареб, щегурелъидал, нилъеца нилъ гӀезарулел гьечӀо цуял цуяз, нилъер хӀурмат гьабулеб куцалъ. Нилъер хӀурмат гьабулеб куцалъ. Чанги гьве буго жиндир бетӀеран хазяин жинца цӀунарав. Гьев хазяин хвараб маха больницаялдаса къватӀиве гьев вачӀизегӀан къватӀив чӀарабги гьве буго. Инсан цӀакъго цӀакъ вуго, адабги хӀурматги гьабулевлъун, нилъеца гъосие тарбияги кьунани, нилъеца гъосие гӀаданлъиги, хъулухъги адабги нилъецаги гьабунани. Амма цебе умумул заманиялъ гьеб букӀана. Гьубул вачӀулаго досие квен гьабизе ресукъама хасаб ханжу букӀарабу нилъер умумузул, нилъер умумузул батӀаяхъалъун лъималазегицин кьечӀого. Ниж чӀикӀкӀар ругел заманиялъ СагӀид Афандияс абуна, къуддиса сирругьу, мунагьал чурав Халумбегида, лъикӀав мурид вукӀана, цӀакъ лъикӀал гӀадамасан. Халун бегила дурги доб цо къандалъуялъул ккарабги къиса бицелам, таргьа хейтӀинаб. Гьубулчиясе абун, нахъе цӀунараб ханжуас мукърукь бухьараб, ракъарал гӀункӀкӀал речӀчӀуланила гъолда, руртуланила гӀудуре. РечӀчӀуланила, руртулан гӀудуре. Гьанже гъоб къандалъу багьбагьизабулеб букӀун ццимахъарвас, кӀалтӀуги рагьун рукъ бакьулъун гъоб къандалъу гӀункӀкӀалин авмугу талихӀ батунин къандалъу гӀаги хвезабугейинавха. Бищун ракъу заман буго гьанже гъовха. Жакъа гӀурцӀарамаха нилъер цоцадехун гӀаданлъи гьечӀулъи битӀун букӀули? ХӀурмат гьечӀулъи битӀун букӀули? БукӀуларелъидалха. Амма нилъ гьеле инеру дагьдаккун, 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 гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьанже чияс жинца гьудуллъиги вацлъиги абулеб маха лъидехун абилеб? Лъидехун абилеб? ТӀуцевесеб эргеялда гьудул, гьалмагъ вукӀизе ккола гӀакълу бугев чи. ГӀакълу гьечӀев цо наркоман гьудуллъун ккунани дос дов ун вачула. ГӀакълу гьечӀев цояв жинца гьудуллъун ккунани дос дов рухьуехун вачун хватула. ГӀакълу гьечӀев цояв жинца гьудуллъун ккунани дос къварагӀел гьечӀебщинаб фитна рагъулъе дов вачун ватула. Гьелъ гьудул вукӀине ккола гӀакълу бугев. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзабаз назмабазда хъвалеб бу, чӀегӀерабгин хъахӀаб батӀа гьабизе, битӀараб гӀакълуни кьуна Аллагьас. Гьединаб гӀакълудул къали цӀурасе сахӀ бугони гӀула гӀелмудул къадар. ХӀакъикъаталда гӀакълу гьечӀони гӀелмуялъги щиб кьелеб? Гъов лъугьула фитна гьабизе, гъов лъугьула ракьалале гали тӀамизе, я жиндиего пайда гъосул букӀуларо, я халкъалъе гъосул пайда букӀуларо. Гьудул вукӀине ккола берцинал тӀабигӀатал ругевги вукӀине ккола гьудул. Берцинал тӀабигӀатал руго ще, доб тӀабигӀат бикъулев гӀадат вукӀула. Гьудул гьудуласдехун релълъенлъи гьабулев обязательно вукӀула цо къадаралъаги. Фасикъавги гьудул вукӀине бегьуларо. Цуяс алкач кколев вуго гьудуллъун. Цуяс фулану анашис кколев вуго гьудуллъун. Цуяс цуги-цуги жал гьарулев чи кколев гьудуллъун. Дов гьудулас щиб гъосда малъилеб, киве гъо тӀувитӀулев гьудулас, гьебги кӀучазе рекъоларо. Вала мубтадигӀин, бидгӀаялъул агьлуги кквезе бегьуларо. РекӀеде ккара-ккараб жо абулев чи диналеги гӀунтӀизавун, гьевги бегьуларо. Вала хӀарисин гӀала дунья, дуниялалдехун хъагӀарав, хъантӀарав ккул бугев чиги бегьуларо, дос байбихьула дов дунияла хадув векеранхъдизавиз. Векеранхъдизавиз. Гьел кӀванагӀан жинца чи кквела Аллагьасукьа хӀинкъарав, цинги-ха гӀакълу-лъай бугев, фискъу жиндилъ гьечӀев, жинца гьабулеб жоялъул магӀна бугев, гьединав нилъеда тӀад шаргӀалъ гьабулев нилъеца гъов кквезе, букьа-букьарав кквезеги бегьулар. Нижего мунал чурав Иссуца бицараб цо къиса бу. Жакъа къуялъ нилъее чара гьечӀеблъун жиб бихьул. Гьеб щибин абунани, цо иссул вукӀун вуго вас. Ав эменги бечедав чиха. Жакъа къуялъги гӀемер ругелъул бечедал чи. Гьанже гъов васасухъ гьудулзаби рукӀуну компания, компания, компаниях. Азиеги кухня щун бугелъул ЧӀикӀардиз. Гьанже гъов иссудалъан гъов васасул хӀалги яшавги, иссуца абула гъов васасда: «Ле, васила, жив хвараб махалъ, дуда тӀаде бачӀизе бугила цо захӀматаб хӀал, къварилъи. Гьеб заманиялъ мун гьаб рукъалъул кӀичӀ бихьулищила мукърукь бугевха? ХӀатаб кӀичӀида кварги бухьун, мунго дуцаго гъанкъейинан». Иссуца васият гьабун тула васас. Гьанже эмен хула, эмен хвараб махалъ рачӀулел дов гьудулзабиги рукӀинарищха? Эмен хвараб махалъ тӀаде бачӀулеб жоги букӀинищ, иссуцагун асхъоб гьабулев гьечӀелъидал? Цо къуялъ гӀаги искалаталаса жоги лъугӀиларищха? Буххулеб, буххулеб, буххулеб бугун. Гьанже ахиралда ал нолалде рещтӀула. Нолалде рещтӀулеб махалъ, ал гьудулзабиги асул цуккун тӀагӀун, кӀиуккун тӀагӀун, гъолги тӀагӀулал. Гьанже ав ахиралда живго хутӀула. ГьечӀеблъидал искалаталда жо гӀункӀкӀалачӀизе, каталачӀизе. Гьанже цо къуялъ рагӀуласда бищунго жинда аскӀоса вагъарулев вукӀичӀав жиндир цо гьудуласул день рождения бугин абун. Гьанже ас къасд гьабула доб день рождениялде ине, налъи абун цо гӀанкӀуги бусулас, бежа белъун добги квер хьвагьун инчӀого додинав бечедав чи хьвагьун квер кинха вугинев? Ине вукӀула дуве. Цебе доб заманиялъ гъодинаб данделъи гьанже гӀадин залал рукӀичӀеблъидал, парса хъабуланила бакъ битӀараб кьуру бугеб бакӀал. Дуве дов кьурда тӀаде вахизе кӀоларуго ас гӀанкӀу рехула цебе хадув живго вахизе. Асул гъоб гӀанкӀу ула чуткица бусун. Кин букӀаниги ула гъуве гъов компаниялде уркьуве. Ас абулеб бу, живги кверал хьвагьун вачӀичӀилаха, цадахъ жо бусун букӀанила, гьади-гьадинаб къиса кканин абун бицулеб бу гъос гъоб чуткица, гъоб цинги гӀанкӀу бачун иялъул. Релъанхъанилал, гьади-гьадинаб жал бицуни гьасин абун. Цинги цуяс абунила, цо рагӀи рехун, авилъа цевеса абун, чӀанда хъуричӀого абун. БатӀа-батӀиял жал байбихьанила асде гӀунтӀизариз. Гьанже гъоб захӀмалъарав гъов рукъуве нахъги вуссун, гъосда ккола жакъа бугилаха гьаб къу Иссуца жинда абураб, гьалъаб кӀичӀалда кварги бухьун гъанкъенаб. Лъуба кварги бухьун, гъанкъизавун бакӀ нахъе гьабидал, тӀундоб хъарщиги бачӀун, гъунун бачӀула месед гӀарац гӀудубе. Гьанже гъоб гъунун бачӀидал кӀиабизеги бечелъиларищхав? Цо ккун вачӀанила дов гьудул, кӀиго ккун вачӀанила дов гьудул, лъабго ккун вачӀанила дов гьудул. Гьанже кинабго гъозул абузха, компания цӀедал, гъос абун буго жиндир цо вечер гьабизе рекӀеде ккун бугин жиндайинав. Гьанже вечер гьабулаго, ас абула жинца цо цеберай абизе бугин абун. Ас бицула жиндир цо кету букӀанила, чармил рахсица бухьараб, гӀункӀкӀал элъ толаруанил. Кутакаласан гӀункӀкӀал чӀвалеб кету букӀанилеб. Гьеб кету хведал, гьеб катиде бахъараб ццидаца гӀункӀкӀаз чармил рахас букъун бугоанинав. Цуяс абун буго битӀарабилаха жиндир мадугьаласул кканин абун. Ав цуяс абун буго, вала гьелда релълъараб жиндир иссулги кканин абун. Дов цуяс абун буго жиндир имгӀаласулги букӀарабин хайин абун. Киназго тасдикъ гьабунила гъосул гъов. Жакъа гьабулев кинигиха. Жакъа гьабулев киниг. Гьанже цинги гъос гъоздехун абунила, домаха жиндир гӀанкӀу чуткица ине бейчӀила нужее, жакъа чармил рахас гӀункӀкӀаз букъизе бегьанинав. Рахъайилан къватӀире гъула гъос гъолха. Жакъа къуялъги гӀемералу гьединал гӀадамал, асахъал гӀадамазда сверухъ, гъол гӀарац бугел чагӀазул ахӀмакълъиялъги жагьиллъиялъги гъозул буцӀцӀи кколел ругел. Гье, цӀудурав чиясда лъазе ккола буцӀцӀи тӀалаб гьабизеги, цӀудураб куцалъ. Гьединанго цӀудурав чиясда лъазе ккола тӀалаб гьабураб гъо буцӀцӀи хвезабизеги, велъие нилъер мисал ккола Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьединанго ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀанху, гьединанго ГӀабдурахӀман бин ГӀавф радияллагьу гӀанху, вел гурел цоги-цогидалгих. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе ккола нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ гьечӀого рукӀине цеве ккара-ккарав чи гьудуллъулги ккун, нилъер хьагине бугеб жо лъугӀизегӀан гъос нилъер хьагил цинги гъоб тӀалъелалда кверги кӀутӀун, макъналги рачун нилъ махсараде кколеллъун нилъ гьечӀого рукӀизе. Кинавха гьев гьудул вукӀине кколев? Салафу салихӀуназ жиндир лъималазул цуясе васият гьабулеб бу: «Я бунай, я дир васила, ла тасхӀаб минан-наси илла ман иза ифтакъарта илайгьи къаруба минк». Я дир васила, дуца гӀадамаздасан гьалмагълъун ккугейила, гьев чи гуруго, мун мискинлъидал дуде жив гӀагарлъулев чи гуруг. Ва ин истагънайта гӀанху, Амма мун гъосде хӀажалъичӀони, мун ресалда вугев вугунани, لم يطمع فيك, дур буцӀцӀуде хьулги лъуларев, хъагӀуларев, хъантӀуларев. وإن علت مرتبته, гъосул даража цӀваби цӀикӀкӀанани, لم يرتفع عليك, дудаса тӀадегӀанги уларев, дур хӀурматги адабги гьабулев чи гьев кквейила дуцайинавун. Гьел Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хӀикамалда рехсулелдасан ккола: لا تصحب من لا ينهضك حاله, дуцайила гьудул-гьалмагълъун ккугейила чи жиндир хӀалалъ мун вахъизавуларев, ай дуе духовный энергия кьоларев, ولا يدل على الله مقاله, жиндир кӀалъаялъ мун Аллагьасдеги тӀувитӀуларев чи дуца гьудуллъун ккугейила. Мун гъафулги гьавулев, дур магӀнавияб духовный хӀал сунккезеги гьабулев, ما لا يعني, чӀандаги гӀемер бицулев болтунго мун гӀагарлъугейила, жакъасеб къуялъ гьел гӀемерал ругел. Гьел гӀарабазул шагӀирас хъвалелдасан ккола Бунайя, Шурбуниясул шархӀалда: بني, я дир васила, اجتنب كل ذي بدعة, кинабниги бидгӀаялъул бетӀергьанасдаса мун рикӀкӀалъе. لا تصحبن من بها يوصف, гьелдалъун сифат гьабулев чиясдехунги дуца гьалмагълъи гьабуге, فيسرق طبعك من طبعه, гьесул тӀабигӀат дуца бикъизе бугила гъосул тӀабигӀаталдасан, وأنت بذلك لا تعرف, дудаги гьеб лъачӀогуйинан, дудаги гьеб лъачӀого. Гьел автоматически бахулеб къагӀида букӀула, идеология букӀа, къарумлъи букӀа, бахиллъи букӀа, барахщи букӀа, гьеце цогидал жал рахулел жал рукӀула, кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца гьелъулъ цӀунакъуни абулевлъун гьудул кколаго гьудул, хӀалбихьун лъалев жинца кколевлъ. Гьел тӀарикъаталъул устарзабазул рагӀи ккола, малъа-хъвай хӀажатал гӀолохъабазе гӀакълуде рахъалъан дин-ислам цӀуне. Главный жо дин бу, букьараб бакӀалъул балагьизе ккола диналъул щиб досул бу. КӀал динияб букӀун гуроха, гӀамал динияб букӀун. Дунал ухраялъул пикру гьабулес гьудул тӀаса вище шаригӀат лъалев. ХӀицӀ вакъарав жагьил чи гьудуллъун ккун гуруго, пантабиги гӀемерав, шагьваталги гӀемерав, лаззаталги гӀемерав. Щибниги мунфагӀат дие щоларев, дидасан бусизе анищги гьечӀев, чӀаго хварав чигун данделъиялъулъ дидани батичӀо зарал гуреб жо. Гьел ХӀасан устарас хъвадулев къуддиса сирругьу, чанго чи ругила жиндихъе рачӀунел, я жиндие жододасан пайда гьечӀеб, я жиндасан жодоца пайда бусуларел. Нижги чанги гьадин чӀезе ккола чанги чиясда цебе, марагаги чӀандаги хъорулев довги вахъун айин абуни досдае квеш бихьулев. Нуца халабеха, букьаниги букьичӀониги бичӀчӀизего бичӀчӀуларе цо радиолъухъ чи гӀенеккизе ккарама кин вукӀул. Кинари вукӀулев? Гье, чиясда лъазе ккола, жив гьубуллъухъ вугониги, тӀаде гъоркьевун вугониги, жиндиего пайдаги бусизе, жинца пайдаги гьабизе. Жиндиегоги пайда бусуларев, жинца пайдаги гьабуларев чи, гьесдаги кьужуналдаги гьоркьоб батӀалъи буги? Кида уцин гьечӀо? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго ШархӀул ХӀикамалда Ибну ГӀубадица хъвадулев ву, Сагьл бин ГӀабдуллагьица абуланила радияллагьу гӀанхуяс, мун цӀунейила лъабго чагӀаздасан, الجبابرة الغافلين, гъафулал зулмучагӀаздаса цӀунейила мун. Гъафулал зулмучагӀи, Аллагьасдаса рикӀкӀадал. والقراع المداهنين, хӀел хӀедулеб подхалимствоби ругел цӀалараздасанги. والمتصوفة الجاهلين, жагьилал тасаввуфалде гӀунтӀи гьабулел гӀадамасанги. Гьел чи вукӀине ккола лъай бугевлъун. ХӀаким вукӀа гъов, хӀаким гуравха гӀалим вукӀа гъов, суфия вукӀизе те, букьарав вукӀизе те, гъов чи вукӀизе ккола цо къадар гӀелмуялъул вукӀ. Жакъасеб къоялъ Умму Баян буго. Гьединго цоги-цогидал тӀухьдул руго, масжидалда библиотекаби руго, гьел тӀухьдулги цӀалун цо къадараги гӀелмуялъул лъазабизе нилъ гьукъулеб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха, жиб-жиб русул цо гурев кӀиго-лъабго ункъо цӀаларав чи вуго. АскӀоре нун дарс бусизе цо къадар лъаялъул жиндиего тӀалаб гьабизе гьукъун бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб нилъ гьечӀого рукӀине, цинги дин гьабулеллъун жагьилаб куцалъ, вацлъи гьабулеллъун жагьилаб куцалъ, дуниял тӀалаб гьабулеллъун жагьилаб куцалъ, нилъ рукӀине киналго рехсарал жал нилъеца гӀелмугун, лъайгун, гӀакълугун, бичӀчӀигун нилъеца гьабулеллъун, цинги гьеб бакӀалда иш батӀаяб букӀул, погода, тӀабигӀат гьеб бакӀалъул батӀаяб букӀул. Гьеб бу нилъее къварагӀараб нилъ ругеб бакӀалдасан. Нилъеца гьаниб тулеб бу дарс, иншалла рахман, хадусеб серия нужее букӀина, цоги бакӀалда интернеталдаса нужеда балайзе кӀула, нилъги сериалазухъ балагьун ругьунал чи ругела, Санта-Барбарабазухъ, нилъерги биччанте сериал букӀизе «Ал-ухуввату фил ислам». Гури вугеб? Диналъулъ. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.